Kei ngā uri o Te Rau Tītapu, tēnā koutou katoa nau mai ki te karere i tēnei rā. E tangihia ana tētahi o ngā rangatira whakahirahira o Te Arawa waka, a Tākuta Ken Cameron Kennedy. He pou tikanga, he kaikōkiri i te reo Māori, i te mana whenua me ngā take ā-iwi. Anei te pūrongo a Hēni Te Matekōiwi nō Aukaha. Ka raranga tō hou i te muri, ka raranga tō hou i te tonga. In council rooms, on marae decks, in classrooms and in clinics, his presence offered balance, perspective and a quiet confidence that those who sought his counsel were heard, valued and respected. Ko te pōtiki a Hinehopu tēnei, hoea kei tūa o te ārai ki ō hine nui te pō. For every hui throughout the country, I can't believe the energy that he had, that he expended and travelled from rohe to rohe, championing the voice of our people, championing the voice of Te Arawa and making sure that Te Arawa was, was heard on the national stage. E tangihia ana te koromatua nei a Tākuta Ken Cameron Kennedy. He pou i nōhia ngā taumata tiketike, he pou i hiki ake i ngā kaupapa Māori. How do they whakatinana te kaupapa i roto i te kaupapa auraki and, and, and I think that's why Ken was so important. Always challenging, Pākehā, wero atu ki a rātou, Ina kei hea te, te, tō tātou reo, kei hea tō tātou tikanga i roto i te Constitution. Koina tana mahi i ngā wā katoa. Ko ētahi tutukinga nui, ko te whakamana i a Ngāti Wāhiao hei mana nui ki Te Whakarewarewa, arā, ki Te Puia. To us, Doctor Ken was a quiet, strong and authentic leader. He wā tōna hei māngai ki runga o te pae motuhake o Te Arawa, o Te Mātāwai, me Te Kaunihera Māori. Ko taku mōhio, āhua pakeke ana ia ka nanao atu ia ki nā taonga a rātou mā. Ka noho ake ki nā kaumātua aua rā rā, ana, ka waimarie i roto i nā tau ki te whai tūranga ki runga ki nā paepae maha, ki te kōkiri i ngā kaupapa maha i runga i nā poari maha, tatū rawa ki ngā hui nui o te motu. Nō reira ko te hirahira pea, ahakoa tae tōmuri mai ki ngā kaupapa nui, i taea tonu e ia te tutuki i te wāhi ki te whakakanohi i te iwi. He piano hoki nā te weriweri nui o Te Arawa, arā, nā Tākuta Hiko Hohepa. I konā ka tau hei tūtei anō hoki mā Tangatarua marae. Nō te rangi nei kua wahangū, kua riro, kua riro tētahi tangata pērā te momo, te mōhio ki te whakairo kōrero, ki te whakarite kaupapa mahere, ērā āhuatanga katoa mō te iwi. Kei konei mātou a, a Te Tokotoru a Manawakotokoto e hakū nei, e tangi nei mōna. Mai Maketū ki Tongariro i rangona whānuitia te mana o tā Tākuta Ken Cameron Kennedy, ā, huri noa i te motu ki ngā whaitua huri i te motu, ka rongo hoki a ia i korā. Hini, Te Mate Koewi, atu i Pounamanui Marae, māu kaha. E te rangatira e Kēneti haere ki te kore me te aroha o te iwi hei korowai mōu, haere atu rā.